Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu athi'ullaha wa rasulahu wa la tawallaw anhu wa antum tasma'un. Wa la takunu kalladzina qalu sami'na wa hum la yasma'un. Inna syarrad dawabi 'inda Allahi summul bukmul ladzina la ya'qilun. Ya ayyuhalladzina amanu wa eling-eling wong sing iman. Ati uto ato sira kabeh, ati uto ato sira kabeh, to nuruta sira kabeh Allah ing Allah. Kowe taat Allah ing Allah wa rasulahu lan ing utusane Allah. Wala tawallau anhu. Wala tawallau lan aja mengo sira, aitu ridu tegese aja mengo sira anhu saking ikilah Allah. Oleh mengo oleh menentang dimukhalafati amrihi kelawan tentang perintah Allah. Wa antum halati sira kabeh tasma'una iku krungu sira kabeh, kowe krungu Al-Qur'an ing Qur'an wal mawa'idh lan pira-pira nasihat. Wala takunu lan aja ana sira kabeh kaya ana kalladina kaya dene wong akeh kalu kang padha ngucap sapa alladzina samina en kata samina krungu sapa kita warung halal te wong akeh hakikate wong akeh la ismauna ora krungu sapa wong akeh ora krungu sima atadaburin to sama atadaburin sami kelawan krungu sing angen-angen wekti ajen lan nampa nasihat. Wa hum ta alladzina al munafiquna kira-kira munafik awil musyrikuna kira-kira musyrik. Inna sarrad dawabi sak temene ele-eleke barang sing gremet ning bumi. Sak ele-eleke makhluk sing gremet ning bumi. Ing dawa mungguhe Allah. Iku asumu, iku napa kebudekan utawa ketulinan, kebudekan atau ketulinan. Tuli atau budek an sama ilhaqi saking ngrungu kebenaran atau ngrungu kenyataan. Albuk motor napa jenenge kopok atau gagu utawi napa pelo anu itu saking ngomong bihi lahak. Bisane ngomong ra bener terus. Alladzina rupane wong akeh layak diluna kang ora duwe akal sapa alladzina. Walau alima umpama pirsa sapa Allah fihi ing dalem wong munafik utawa fihi ing dalem musyrikin. Khairan ing kaapian. Solahan tegese kaapian disama al-haqqi kelawan gelem ngrungu barang sing hak. La asma'u diktine paring ngrungu sapa Allah ing munafikin sama atafahum kelawan ngrungu sing iso paham. Walau asma'u umpama lamun ngekeki pengrungu sapa Allah ing munafikin fardhon ing dalem paringane. Amun salaman fardon ing dalam pengandiane, andekan mereka diberi pendengaran. Tawakal alimah hale teman-teman pirsa sapa Allah. Allah khairofi ini ento ora ana kapian iku mujud fi ing dalam munafikin. La tawallau yaktine padha mengo sapa munafikin aku saking hak. Wa hum hale munafikin muriduna iku mengo kabeh angka buli saking nompo hak. Inat dan krana ingkar inat dan krono ingkar wajud dan krono anak krono menentang juhud. Ya ayyuhalladzina amanu eling-eling wong sing iman istajibu nyembadhan yo sira kabeh utawi nuruta sira kabeh lillahi maring Allah wa rasul lan maring rasul. Walillahi maring Allah wa rasul lan rasul. Oleh nyembadani kita ati kelawan doa. Ida ja'akum nalikane nuntut utawa ngajak sapa Allah lan Rasul kum ing sira kabeh. Oleh ngajak lima maring perkara iki kum kang iso maslahati apa makum ing sira kabeh. Maksude urip non maslahati min amri dini saking urusan agama. Li anahu krono sak temne dini sababul hayati iku dadi sebab kehidupan ala abadiyati kang abadi kang langgeng. Wa alamunan ngerti sira kabeh ana buha ing sak temne Allah yaqulu iku napa jenenge menengahi jadi antara orang dan hatinya. Yaqulu menengahi sapa Allah. Mas
Jenengan ini sangat parah. Benal mar'i antarane awa-awaan wa qalbi lan atine mar'i. Fala estati mongko ora kuwasa apa ayu mina ento iman sapa wong ayak pura ta dadi kafir sapa wong. Illa bi iradatihi kecuali kelawan kersane Allah. Wa ana bulan sak temne kelakuan ilahi maring Allah tusaruna den kirim sira kabeh. Upaya jadi mongko mal sapa Allah kum sira kabeh di amalikum lan ngamal-ngamal sira kabeh. Wattaqu fitnatal la tusibannal ladzina zalamu minkum khassah. Wattaqu lan wedya sira kabeh to menghindari sira kabeh fitnatan ing siji tragedi napa tragedi ing boten fitnah manuk Jawa napa gosip ning boten fitnatan ing siji tragedi siji masalah. Inaso batum lamun mekenane apa fitnah kum sira kabeh. Fitnah itu nek mekenani la tusiban ora bakal mekenani apa fitnah alladzina zalamu ing ngomong sing zalim mingkum sing sira kabeh khosotan hale tertentu. Bal ta'ummuhum balik nyumambai apa fitnah hum ing zalimin wa ghairahum lan yani zalimin. Lawat tika utawi wedi ning fitnah. Iku carane diingkari mujibiha kelawan menjauhi utawa ngingkari barang sing mari anane fitnah. Minal mungkari bali sanging barang mungkar. Wa alamulan ngerti sira kabeh ana buha ing sak temne Allah usati iku banget nyiksane. Wa alamulan ngerti sira kabeh ana buha ing sak temne Allah usati iku banget nyiksane. Iman kedhi wong kala baru kang nentang sapa man ing Allah. Wa kurulan ilingo sira kabeh antum nalikane te sira kabeh qalilun iku kelompok sing cilik. Mustad'afuna terlemah kabeh fil ardi ing dalem bumi. Ardi Makkah tegese kowe iku lemah zaman ning bumi Mekah. Takopun aku akhir sira kabeh ayata khotofakumun nas. Ing yen to nyrobot utawa yen to mbajak napa neror utawi napa nyabut ate kum sira kabeh. Nyabut ate cara bahasa sani. Sapa ana tu manusa. Ya aku dak kum tegese ngalah kum sira kabeh sapa al-kufar wong kafir disuaten kelawan cepet. Fa'awakum mongko ngisakno sapa wa kum sira kabeh ilal Madinah di maring Madinah. Wa ayyadakum lan watno sapa wa kum sira kabeh qawakum tegese nguatno sapa wa kum sira kabeh dinasrihi lan pertolongane Allah yauma badrin ing dalem dina badar bil malaikati lan malaikat wa razaqakum lan rezekani sapa wa kum sira kabeh nato ibadi sang pira-pira barang sing apik iki ditafsiri ayyuna ini tegese pira-pira rampasan perang. La alakum namana sira kabeh utasuruna iku nyukuri sira kabeh ni amaku ing pira-pira nikmate Allah ni amaku ing pira-pira nikmate Allah. Menika kula terangaken niki masih tentang perang Badar. Ini pun kula terangaken bahwa perang Badar itu satu perang yang tidak direncanakan, yang tidak direncanakan. Dari awal itu sahabat itu keluar itu untuk menghadang ya, atau berhadapan dengan kafilah dagang. Okay. Kemudian kafilah dagang ini ternyata dilindungi oleh pasukan militer yang dipimpin Abu Jahal. Ini dikenal kalian An-Nafir. Karena Allah ingin menunjukkan ayat-ayat kebesarannya, wong Islam kan melawan pasukan yang jauh lebih kuat, lebih besar, lebih kuat. Biar kalau umat Islam menang itu menunjukkan ada campur tangan Tuhan atau campur tangan malaikat. Sebab niku perang Badar digawe tonggak dalam kemajuan Islam. Kalau niku satu-satunya perang sing gandeng tokoh kafir sentral rupanya Abu Jahal nama mati tersebut. Bon niku dadi tonggak sejarah. Tapi apapun masalah-masalah sing dadi mukjizat sing dadi ayat itu tidak ada artinya sama sekali di depan mereka sing asumul bumi. Dari awal tidak mau mendengarkan kebenaran. Dari awal juga nggak mau ngomong tentang apa? Kebenaran. Nah orang-orang yang tipikal demikian ketika Allah Ta'ala itu jenis alladzina la ya'qilun itu dianggap wong sing ra apa? Kalau tak cerita sedikit, kenapa banyak fakta-fakta kemudian tetap diingkari? Bagi mereka yang nggak mau mendengar kebenaran atau nggak mau ngomong tentang kebenaran. Karena dalam teori, ya, teori ini Quran maupun teori ilmu psikologi, teori apa saja itu sama. Karena ketika manusia punya nafsu, itu mesti punya pola.
Nah, pola yang dibentuk manusia ini kemudian menjelma jadi pola yang pakem. Ini rumah pola yang apa? Pakem standar. Nah, pola yang dibentuk nafsu dianggap pakem ini kemudian menjelma jadi hijab dari aturan main yang mestinya hak prerogatif Tuhan. Misalnya yang teori ini Abi Sufyan, karena dia seorang presiden Mekah dan dia satu dinasti Quraisy dengan Muhammad. Ini kalau jangkar terus ya, sesuai alur sejarah. Abi Sufyan, Abi Jahal, Abi Lahab itu satu dinasti Quraisy, termasuk anak turunnya Ibnu Du'ayyin, sama dengan nasabnya Rasulullah. Lati Muhammad ini satu dinasti Quraisy yang kebetulan bapaknya orang biasa. Sayyid Abdul itu orang biasa. Abdul Muthalib juga tidak jabat, sekedar penjaga Ka'bah, tukang sapu, tukang gitu. Nah, satu dinasti itu kalau membaca satu geliat, dikasih presiden, nah sampean rakyat revolusi atau demonstrasi sehingga menuntut keadilan. Tapi cara presiden sebenarnya mengganggu sekali. Mana kados Pak SBY, GPD Rien dari presiden di bangsa Saudi jadi apa? Presiden. Keuang nak orang jadi presiden itu semangat, tapi nak jadi itu lebih grogi. Ini pun sunnatuh. Kue nak orang jadi kiai semangat jadi kiai, tapi nak jadi kiai itu nggak jadi kiainya lebih grogi. Nak bodoh kiai ini malah ada kepentingan apa? Ini kita nanti cerita sejarah yang faktual. Sehingga ketika seorang Muhammad bikin gerakan, gini ketika beliau umur 40 bikin gerakan dakwah ilallah, dakwah ilallah, itu oleh Abu Sufyan, Abu Jahal dipandang sebagai mencari pengalaman. Karena logika Abu Sufyan, Abu Jahal untuk kemapanan hidup mereka harus jabat, untuk jabat mereka harus tidak punya rivalitas, nggak punya pesan. Sehingga ketika Muhammad dakwah, itu dianggap, wah Muhammad itu gak ada ajaran anyar, apa menang narani hati golek pengah. Sebetulnya seorang Muhammad mau dibunuh sama Abu Jahal, Abu Lahab, Walid bin Mughirah, Utbah, Saibah, yang tokoh-tokoh kafir. Cuma segan secara tradisi dinasti, segan kalian Abi Thalib, ngoten tentang. Karena cara pandang mereka begitu, maka nekani Abi Thalib, Lek Abi Thalib, ponakan kandhani. Aja men gawe gerakan. Aku ratungan kue lu tak pateni, tak ban. Jadi Abi Thalib, dia tak kandhani. Walhasil pada tenggat waktu yang dikandhani, Muhammad gak ngandel. Suwe-suwe Abi Sufyan, Abu Lahab do medhun. Gak ngono, Mas. Kue gawe gerakan aneh-aneh kemungkinannya telu. Wis ngomong ae kowe ora repot-repot dadak miso ibu bala tak usah. Wis ngomong ae. Nah, kowe gawe aneh-aneh gerakan kepengin untuk bojo. Tak golekno wedok sapa sing seneng tak rabekno. Nak kepengin duit tak kei duit. Kowe nak kepengin dadi pemimpin tak angkat dadi napa? Ini rumah. Dengan pola logika Abi Sufyan yang demikian, Abi Jahal yang demikian, dia tidak mungkin menangkap kebenaran pentingnya orang menuju Tuhan, pentingnya orang iman sama Allah, karena dari awal ini dianggap satu gerakan politik. Nah, ini tak sebut manusia itu mesti punya pakem. Nah, pakem ini diciptakan oleh pola pikirannya sendiri atau pola nafsunya. Sehingga dia tidak bisa membaca kalau gerakannya seorang Muhammad itu dakwah ilallah atau dakwah ilallah. Dia cara baca itu namanya perongrongan, itu namanya pengganggu stabilitas. Jika cara pandang mereka mat, nak kowe kepengen aneh-aneh, kepengen wedoan, tak boleh wedoan, kok kowe tak raben. Nak kepengen duit tak kei. Nah, ini namanya satu kebenaran yang nggak pernah dibicarakan. Mereka punya pola-pola pikir yang cara menangkap kebenaran sama sekali nggak sambung. Itu jenis asumul bukmul ladzina apa? Lah, memang sudah ada sambung sama sekali. Iku tak tunggalnya ngeten. Ini cerita nyata dalam logika. Zaman Heraklius, ini sing fakta sejarah, ya tentang hadis-hadis sahih. Sebelum Abi Sufyan masuk Islam, niku rak riyen sempat ketemu Heraklius, bahasa pondok dari nama Heraklius. Heraklius itu seorang penguasa teng daerah Sam. Dulu Palestina, Syria termasuk wilayah
Ramadan. Ketika dia dengar bahwa ada seorang lelaki yas'umu annahu nabiyyun, seorang lelaki yang mengklaim dirinya seorang nabi. Niku Heraklius tanglet tengah Abi Sufyan ngeten. Jek aku takok Abi Sufyan. Ana pancen tanggam sing aku nabi, ya iku malah cek keluargaku. Terus wonge dinasab ta ora? Iya, dene termasuk keluargaku udah dinasab. Bapak-bapaknya raja ta ora? Termasuk yang ditanyakan bapak-bapaknya raja ta? Gak raja, anak yang biasa. Jadi anak yang wong soleh dan wong nopo. Ternyata dari pertanyaan itu menjadikan Heraklius berkesimpulan bahwa Muhammad itu nabi betul. Makanya di antara kesimpulan Heraklius, andai kan Muhammad itu anaknya raja, tentu gerakannya dia keanggap yaitu bumulkan nopo. Satu gerakan yang lungkep dikembalikannya kerajaan bapak. Ini bersamaan dari santri, dari wong ngaji kuliner rasional. Sebab itu satu kebenaran, itu pasti dimanipulasi. Itu yang disebut di Quran, hasadam min indi anfusihim, min ba'di ma tabayyana lahumul haq. Satu kebenaran itu pasti dibunuh oleh sifat hasad. Meskipun bagi mereka kebenaran sudah nyata, min ba'di ma tabayyana lahumul haq. Mulane niki mumpung ngaji, jenengan mumpung ngaji mek tiyang sing ngertos sejarah. Kula niku nganti sakniki. Niku orang alim sing enggak punya sikap. Karena kita ini paling pusing mencari kebenaran model gitu itu paling pusing. Kalau nanti musyawarah mek kiai-kiai menyangkut kebenaran. Misalnya ngeten. Kudeta terhadap negara sah itu dalam fikih itu dikatakan bulat. Dikatakan menentang pemerintahan Allah yang sah. Sebab itu dulu ketika ada LDITII dipimpin Kartosuwiryo, DITI ini Darul Islam. Itu oleh negara ditumpas karena dianggap subversif. Oleh Kiai NU ya dianggap bugot. Kalau dalam terminologi fikih disebut apa? Bugot. Itu boleh diperangi karena menentang pemerintahan apa? Sah. Sehingga dulu sayap dari NU yaitu bernama Hizbullah termasuk orang yang ikut dihadap-hadapkan sama DITI. Kulo nanti diceritani pernah mbah kulo. Aku itu tahu tuh ditugasno nembak ITI ning alas. Lha iku pas do maca Yasin. Aku santri kon nembaki wong sing lagi maca napa. Iku mirip tentara Indonesia Islam kon nembak IGAM sing lagi salat. Dalam terminologi negara, GAM itu napa? Gerakan kriminal utawa separah. Tapi perasaane wong GAM sing lugu-lugu kepengin dia negara napa? Sing lugu lho. Nah, sing ketua-ketuane perhitungannya mun bisnis. Balik sing ketua perhitungannya mun beli masjid. Balik kowe partai nak wong lugune muni ahli sunnah wal. Nak ketuane dihitung-hitungan dhewe. Bola balik kowe sunah wong ngono wis kuno. Urusan partai, urusan ormas. Akhirnya apa? Jadi kalau cerita betapa sulitnya mencari kebenaran. Umpama kowe dadi pangeran, mulane kira ora dadi pangeran. Umpama kowe dadi pangeran, sitok niate gawe negara Islam. Rupa-rupane ganti wae wong sing lugu pikirane gawe negara napa? Islam. Sitok tentara atas nama tugas negara, di mana menurut hukum negara itu dianggap separatis yang harus ditunggu. Kowe mau militer, kena sumpah sabta marga kudu anut intro. Lalu dijawab secara fikih, hukumnya gimana? Rata-rata di Indonesia dulu menjawab, kayak di ITI termasuk bukan negara boleh merangi. Hasil akhirnya diperangi. Tapi sekarang kalau dibalik, kalau sering musyawarah ngeten DIY, sekarang kalau dibalik, misalnya ngeten dibalik, wah, nak tepaan musuhe ya kowe ra cocok. Lah nak musuhe ki cocok. Misalnya ngeten. Kula rugen musuh favorit teng Iran. Karena kita Sunni nganggep paham Syiah itu sesat. Kita ini punya pengaruh misalnya 2000 orang revolusi dan Iran. Niku buhat tau kan? Jadi kelompok Sunni revolusi pemerintahan Syiah. Itu buhat. Makanya tarif buhat dulu itu kan satu gerakan menentang pemerintahan Syiah. Lah saiki DITI tentang Indonesia agak buhat. Saiki diwalik misalnya ada kelompok Sunni tentang Iran tentang pemerintahan sah nopo? Iya.
Itu bukan. Itu sama dulu yang dialami para leluhur kita zaman angkatannya Mbak Hasyim Asy'ari, Mbak Muhaimin, Mbak Wahab tentang Pangeran Sarip, zaman Pangeran Sarip bela Wahabi, sementara kiai-kiai Indonesia bela apa Sunni. Terus jadi orang NU Nahdlatul Ulama dulu karena menentang gerakan apa Wahab. Itu kan kebenaran itu pasti begitu. Kebenaran itu mesti tertutupi oleh satu istilah. Istilah negara yang kayak itu separatis. Istilah yang mencita-citakan kemerdekaan atau negara Islam itu namanya berjuang. Mulane terus langit ke bumi, sitok darani pahlawan, juga dianggap mati syahid. Sitok darani teroris. Sitok mati syahid, sitok darani apa? Teroris. Langit ambek bumi, sitok syahid, sitok darani apa? Ini waktu nggak wong rata wong rata dunia nih cara wong sing seneng dari wong zuhud, dari wong rasa seneng wong ramutu. Wong napa? Orang. Tunggal wong kusuk dari sing seneng wong anteng, dari serang seneng wong haho, mergo wong kusuk mesti haho. Ya terus kok wong bingsul barang nih, dari sing seneng wong cawi itu wae bingsul itu manis. Gerak. Lah dari sira seneng wong ora roto seneng. Mergo bingsul itu sampe utuh gak. Ora. Mulane ngendikane pangeran, kebenaran itu hanya mudah sekali. Kebenaran itu mudah sekali ditutupi ambek cara ngomong, cara mengistilahkan. Ini hadis tenan. Kebenaran itu tertutupi oleh cara mengistilahkan. Ini disebut yuriduna ayyudfi'u nurallahi napa? Biasa. Bahwa agama ini bisa dibunuh, bisa dimatikan oleh istilah-istilah cara mengatakan. Napa biafwa? Kowe nak delok matine artis utawa matine presiden, kemudian pelayatnya pirang-pirang. Iku nak wong sing seneng, iku keramat tenan, sing layak jutaan Nah, kowe ra seneng gampang. Mati udah ditonton, jadi mati tidak delok. Gampang. Paham? Karek oleh istilah. Iku jenis apa? Ya kaya wong katut wedoan, ajare sing seneng wah wong pinter tenan poligami untuk wong alim. Nah, jare kira seneng, jare dia jare dokter, boleh terima katut napa? Itu, sawane kalah. Ajare sing seneng kok, aku pria berselera tenan. Orang apa dene bojo sing iso ana gelem bertamu. Lah kebenaran agama itu dipolakan kayak itu. Abu Jahal, Abu Lahab, Abu Sufyan melihat gerakan seorang Muhammad dianggap satu rivalitas. Di mana gerakan ini menjadi rivalitas kepemimpinan sinten Nabi. Padahal di benak Rasulullah tidak ada sama sekali mental rivalitas atau ingin gulingkan pemerintahan sambut. Presiden tetap Abu Sufyan tidak apa-apa, asal sekarang dia bertauhid. Ya, menteri tetap Abu Jahal nggak apa-apa, asal dia apa? Mulane cara kula itu tidak ada dalam ajaran Islam. Orang itu harus bikin negara Islam itu betul. Karena dulu nabi-nabi dulu itu yang penting orang bertauhid. Bahkan Rasulullah kalau kirim surat ke raja-raja, andai kan kamu Islam pun kamu tetap yang raja. Paham ya? Kalaupun mereka Islam, dia tetap yang itu karena jangan sampai logika agama kemudian menjadi logika kekuatan. Itu sampai ngerti. Nah, kalau orang sudah tidak bisa baca kebenaran kayak ini, itu sudah ngalami inna syarrat gawa di endawahi sumul bukmul ladina rabbul lain. Itu dia sudah tidak bisa melogikakan kebenaran, sudah tidak bisa. Karena semua kebenaran dipandang sebagai ketidakbenaran itu tadi. Nabi dakwah tauhid dipandang ngono iku jenenge apa? Rivalitas. Satu penggerogotan kekuatan. Lah itu pulau bayangno ya. Ulama sinten mawon itu sampai mati, sampai kabundut itu ra iso jawab misteri. Terutama teng era samangke. Ketika sebuah partai besar itu mesti sudah tidak memperdulikan etika-etika kabundut. Tapi partai kecil mesti lagi komutur. Kowe melok partai gede gak di kiri Islami, melok partai cilik hasil kronomu.
Itu kebenaran akan begitu terus sampai kiamat akan begitu. Paham ya? Terus ini menjadi pelajaran bagi jenengan. Nah sekarang kalau pertanyaannya seperti tadi, andai kan sekarang sampean di Mekah, paham sampean Sunni tentang Wahabi itu bugoda. Paham sampean Sunni hidup di Iran tentang pemerintahan Syiah itu bugoda. Tak tidak bugot berarti gerakan Sunni nggak bisa hidup sama sekali di Iran. Nah gua arahnya orang bugot, toh gerakan mengganggu setelah. Kayak kasus Ikhwanul Muslimin di Mesir, Hamas di Palestina, ya, Kurdistan tengguli Irak, kasus teng Sudan, Khartoum, itu semua perang saudara karena satu gerakan. Di mana gerakan ini menurut terminologi negara dianggap sepakat. Oleh yang gerakan dianggap berjuang demi kebenaran. Kayak perasaannya RPN di Irian Jaya, perasaannya orang Timur dulu zaman ingin memisahkan diri, ya ingin memperjuangkan kebenaran. Tapi bagi negara itu dianggap dapat sepakat. Wah, kata nanti sampai kiamat. Nah, itu rawan kita ini rawan. Itu yang dimaksud Tuhan dengan ayat kalla balrona ala qulubihim makanu yak. Kebenaran itu akan terhijabi oleh tradisi-tradisi yang kita lakukan. Kalla balrona ala qulubihim makanu napa? Kalla innahum ar-rabbihim yauma idzil lama. Akibat dari cara baca kebenaran yang salah, nanti dia akan mengalami hijab. Innahum ar-rabbihim yauma idzil lama. Pasti mengalami hijab. Ini sampai benar. Kemudian sejarah kebenaran itu berakhir saat Kanjeng Nabi itu wafat. Ini zaman roh sejarah. Kanjeng Nabi kapundhut hanya sebagai nabi. Ini versi kula nggih. Kanjeng Nabi kapundhut hanya sebagai apa? Nah, memang banyak sekuler, banyak paham-paham sekuler yang mengatakan bahwa Nabi itu selain Nabi dianggap seorang presiden. Apalagi Islam versi Islam politik. Jadi Nabi itu sempat presiden, sempat bikin sebuah negara yang bernama Masih. Ini rumah tenan zaman ini kan banyak partai dan zaman dua acuan agama. Ketika Nabi wafat, itu nak cara kula itu hanya wafat sebagai seorang nabi. Tapi kan banyak sejarawan, terutama tokoh-tokoh Islam yang berpolitik, nganggap Nabi wafat juga dengan statusnya sebagai presiden. Karena menganggap Madinah adalah negara Islam. Sehingga negara ya berarti ada presiden. Ini gue bosen bener di sing jelas Nabi wafat itu yang mesti bener hanya membawa status atau identitas sebagai seorang nabi. Nah. Tapi yang menjadi aneh secara sejarah, ketika Nabi wafat, kepemimpinan Islam itu orang disebut apa, kecuali disebut khalifah. Khalifah sudah kayak presiden. Punya menteri, punya distrik, punya gubernuran, punya kabupaten. Sehingga misalnya Abu Bakar ya gubernur Syam zaman itu Muawiyah, gubernur Medina misalnya siapa Ibnu Zubair, gubernur yang di Mesir Amr bin As. Ini rumah nonton. Ketika Umar juga menerapkan sistem negara, bahkan beliau bikin perkantoran untuk kebutuhan Islam. Ketika sudah mulai di sistem negara, itu orang yang dulu Islamnya ikhlas itu berpikir ulang. Anak podo-podo sistem negara, sing pantas mimpin Mekah Medina, yo dari Umayyah. Mergo dhisik Abi Sufyan presiden Mekah dari perkara. Akhirnya Muawiyah diuji-uji kan revolusi. Jadi dia mau gubernur Syria, kemudian Jilbah memproklamirkan diri sebagai presiden. Tentu oleh Ali itu dibaca sebagai kudeta. Akhirnya juga Muawiyah apa? Ini bersama Raja. Itu rapodo ketika Pak Karno merdeka Indonesia, yang penting bangsa Indonesia dipimpin oleh bangsanya sendiri. Tidak boleh dipimpin oleh bangsa asing. Pak Karno pindah Pak Harto. Hampir sing bapak presiden terus ngerasa melok duwe negara. Akhirnya anak-anaknya ngerasa melok duwe kudu presidennya aku, ngaku anaknya presiden. Itu sejarah begitu tuh berulang, sama seperti Muawiyah harus jadi presiden karena anaknya presiden, anaknya sinten. Sementara Ali orang anaknya apa? Ini sampai bisa baca. Kenapa kebenaran agama itu lama-lama yang menjelma menjadi kebenaran kekuasaan? Gitu.
Makanya kayak partai-partai Islam atau partai apa saja boleh lah sampean fanatik, tapi cara kula itu sudah tidak bisa kamu perjuangkan secara murni karena sudah kompleks. Akhirnya setelah era Muawiyah dianggap separatis oleh kelompok Ali terus perang. Perang karena Sayyidina Ali nyuti yang Sayyidina Ali cara sak mangking mirip-mirip kados Gus Dur. Dia murni seorang ilmuwan, seorang pakar. Tapi beliau tidak ahli ngatur strategi negara. Ya beliau orang alim, Madinah Babul Ilmi orang alim, tapi gak pinter ngatur strategi negara. Perang ya piak-piak. Gus Dur timpet men coba kan. Jadi wong pinter kados kula misalnya dadi lurah kalah. Wong ulama nak mimpin mesti kalah. Mergo mesti ora representatif. Misalnya dijak nari ya ora gelem. Syaratnya diterima semua rakyat kan wae nyanyi ke artis ya nyanyi kan apa. Kalau presiden kok kiai ora menang. Iku nak kepen suara terbanyak ono paguyuban Rio melok Rioka. Paguyuban ono ngeband melok napa? Oke. Kok nyanyi bersama karena ora pusing nek presiden kok kiai ora nyanyi. Longgel, itu udah bisa. Lah nak ngadalo suara santri tok jumlahe mbok pi. Walhasil akhirnya Ali gawe perang Ali 2 kali kena. Pinter, kemudian Muawiyah anak presiden. Bareng 2 pasukan itu bertemu, mas perang. Satu di antara tentara Muawiyah itu ndakok Quran, Quran sampeyan Quran Mushaf. Didakok teng ujung panah. Ning ujung tombak. Narji'u ila kitabillah. Wis ali-ali ora perang, ora perang. Kita balik ning kitab Quran diangkat. Karena yang angkat Quran itu orang-orangnya Muawiyah, kesannya yang menerima hukum Quran itu orang Muawiyah. Dari Sayyidina Ali kon tetap nyerang, mergo itu mau taktis perang. Kelompok Sayyidina Ali wong Ali sedan, wong dijak tak hakum ila kitabillah, dijak balik ning Quran kok tetap ngotot perang. Tangan Ali ora bener. Waktu mulai setengah pasukan Ali gak nurut be Ali. Wong dijak damai angkat Quran ora gelem. Hasil akhirnya Ali kalah. Ali kalah itu nelurno satu kata mutiara kalimatu haqqin urida bihal. Omongane bener tapi niate elek. Iki kula balik nyontokno ngeten. Kowe nak tukaran mbek bojomu muring-muringan. Iku mesti menang sing ngomong dhisik. Wes saiki ngene wae, sing waras ngalah. Sawangane kan kono ora waras kowe sing. Paham ya? Kowe tukaran mbek wong liya. Lumpuh kok ngamukan terus, kowe sing sabar lho padahal ngamuk-amukan kowe ya melok. Tadi kan kowe amuk-amukan ya tukaran tenan, saling membentak. Mulai bermenit-menit ya saling membentak. Engko sing menang terus ngomong sih. Yo wis iki sabar to dadi wong. Sawangane dhekne iku sing sabar kono ora. Padahal berjam-jam ya padha ora sabar. Iku nunjukno betapa mudahnya kebenaran ditutupi ambek omong. Gara-gara kowe omong sing waras ngalah, sawangane kowe sing bener. Kowe bar tukaran wis saiki ngene ya ora sampe tukaran ae. Ayo saiki sing sabar, sawangane kowe sing sabar kono ora. Karena yang mengangkat Quran itu kelompok Muawiyah, kesannya yang ngakui hukumnya Quran namun kelompok sinten. Akhirnya pasukannya Ali kecewa. Mereka dia pemimpin gak ngakoni kita. Walhasil akhirnya Ali udah dipengaruh. Kial. Kau kalah taktis perang. Lalu diarani kalimat haqqin urida bihal. Omongannya bener tapi niatnya ra. Ini zaman akhir kok nderekno kiai. Tapi maksudnya itu partai tertentu. Misalnya kalau kiai itu kok kayaknya mumpun derek no kiai bah, tepaan kiai kulo partainya bukan sami berjalan. Mumpun kalau menderek no apa? Kiai. Cuma tepaan kiai kulo partainya bukan ber. Nggak terkecewa. Jadi kan derek no kiai. Kalau saya mau derek kiai jenengan kecil. Ya waktu bodoh misalnya nyentak, gue kereng berbujuk. Pak wong itu aja bukan wong lanang, ambek wong itu sing sayang. Jajal ke sayang tangga, ya itu. Jadi kan sayang wong itu, saya sayang rondo tangga. Kira-kira kecewa cara bujuk.
Itu menungso ngomongannya ana sing nek dicekel. Weles kabeh. Ngomongannya weles. Niku mulai. Bahkan agama itu bisa dibunuh lewat pola carane ngomong. Ini jenenge yuridu na'yufi'u nurallahi napa. Itu yang disebutkan di Nabi inna minal bayani la sifron. Penjelasan itu ana unsur hipnotis. Unsur napa sih? Ya tunggale pornografi sing kita ngarani seni yo paham. Ukuran seni ku nak gambar wong blogger, ora seni blas gambar wong cobaan. Kita ngarani porno. Wes saiki nak dijawab seni gak trimo, dianggap budaya. Mulane undang-undang pornografi ora ngarai iso lulus. Mergo batasnya itu mempertontonkan anggota tubuh yang melahirkan birahi atau aksi-aksi yang melahirkan birahi. Budaya di Irian Jawa mengangguk koteka, lewat nerangno. Opera polisinya keselan nyekel. Wong Irian udah kah? Wah, itu wajar repot. Sampai nanti ketika inna minal bayani apa? Bahkan lewat proses bahasa ini pula, Nabi roh rasane dimurtati sahabat. Ini ku masalah nasa mansur. Nasa mansur itu kan hukum sing dirubah pengira. Misalnya riyen sholat maghrib Baitul Maqdis terus rubah tengkak. Ini dari orang Yahudi penak. Tidak oleh pemimpin. Saya ingin muni A, besok muni B. Pemimpin kok leda. Akhirnya irtad jam pemimpin sahabat. Ada sahabat yang murni. Ya bodoh kayak mau mencolok partai. Jadi kiai sing pinter baca peluang. Kalau partai yang dulu tidak prospek, ya harus pindah ke partai yang itu namanya kiai lincah. Karena bisa membaca dari sing seneng. Sampai ini bangga, mergo kiai ini pakar dari sing ra seneng. Wah kiai kutulun. Wong masalahe padha sing sitok darani kutulun cat. Sing sitok darani ahli setra. Masalahnya nggih sama, sing sitok darane busuk, sitok darane hak. Nah, ana wong sibuk, jare sing seneng. Wah, orang itu energik sekali. Dari sing ra seneng wong kok ita itu. Itu ketok nak wahyune pengiran bener, yuridu na ayyufi'u nurallahi napa? Biasa. Bahwa untuk membunuh Nurullah itu hanya lewat mulut. Podo menyangkut poligami. Orang Barat melihat poligami itu dianggap bukti hiperseks. Seks dengan satu perempuan tidak kuat, maka seks dengan beberapa perempuan. Berarti poligami cerminan dari hiperseks. Seks yang berlebih. Dan itu dipakai nuduh Barat pada Islam. Padahal orang Barat misalnya buat takut ingin diwalik. Ono rondo tak sakit. Nulung rondo itu apik, ya apik. Nak nulung wong sitok apik, nulung wong loro, ya luwe apik. Nak nulung wong telu ya luwe. Nah, diwasa ngono kan poligami ku apik. Wong nulung wedok sitok ya apik apa meneh wong. Tapi diwalik ya luwih haram ya. Misale makan wedok sitok ora kelar kok malah ape makan itu. Dadi kaya roket mesti haram ya. Mergo mesti logikane makan wong sitok ora kelar kok ape makan wong napa? Itu bukti bahwa betapa mudahnya bahasa. Peralihan apa? Karek oleh darah ini, itu bukti hiperseks apa bukti akeh jumlahnya tinggi tuh. Paham? Sama seperti kayak SPI dengan NU, sitok kekerasan dalam nahi mungkar, jadi sing seneng. Bentuk ketegasan terhadap kamu. Jadi sing ra seneng ahli pakar strategi, bukti miskin strategi. Jadi main barbarian. Sing sitok muni ketegasan, sitok nuduh barbar. Model kekerasan itu kan zaman barbarian. Sekarang era modern, segalanya harus persuasif. Jadi tak daerah ini ketegas, nyerah sanggup. Sitok daerah ini tegas, sitok daerah ini miskin, setelah itu mulai Nabi sampai kiamat itu tetap akan terjadi. Yuridu na'yufi'u nurallahi biasa. Inna minal bayani latif. Makanya ketika satu kebenaran dibaca dengan wolak-walik lidah itu tidak akan nampak sebuah kebenaran. Saat ini sama tak takoi, kayak kasus Ponari.
Kalau bolak-balik kita penelitian, cara jenengan satu ponari pun. Lebih ya. Ya biasa. Itu sirik tau, sirik bahasa Indonesia atau bahasa Arab. Nak sirik bahasa Indonesia, itu artinya drengki. Kayak drengki ke ponari duit. Lah nak sirik bahasa Arab, itu uang kok hukumnya musyrik, mereka menyekutukan. Apaan bahasa Arab atau bahasa Indonesia? Dalam banyak hal, saya itu matur nuwun fenomena kayak ponari. Karena itu bisa meruntuhkan teori manusia bahwa untuk kaya itu harus sarjana ekonomi, harus berdagang sukses, harus mafianan politik. Wah, saya ini gak mafianan politik lagi duit. Ponari itu cukup modal waktu. Itu bentuk pertunjukan Tuhan melecehkan orang-orang yang ngimani teori. Lah aku kudu pinter, ponari sekolahnya kelas 3 sih ra pinter. Duwe pirang. Pengiran gampang nang nglajen nang manusa. Jadi kowe nek percaya teori rezeki iki delok sinten. Ora sing menyangkut hukum sirike ta ora ora menarik bakat juga tertarik. Itu ya kayak begitu, tinggal kamu baca dari fenomena apa. Kalau kamu punya kepentingan tauhid, tentu itu bentuk tamparan dari Tuhan. Betapa teori kita tentang pakem-pakem hidup, kayak butuh kerja keras, butuh sarjana, butuh kiai yang dekat dengan pejabat. Ternyata runtuh semua. Gue ini bupati paling salami sampai 1 juta. Gue nak dianggap kiai pantas. Dianggap kiai setengah gede. Dianggap kiai saya ketahui wesen. Memponari itu pun pelatihan itu. Nanti kalau kanca-kanca ada nyalek tak kandang. Sambil nyalek cek kalah, ambil Asmiranda, ambil Dian Sastro Belu namanya. Itu gambarnya dipasang se Indonesia. Orang usah bayar malah dibayar. Surasa istiwa, orang usah tarik. Gambarnya se Indonesia dipasang. Tidak dibayar. Kita nyalek wis makan gambar ijek mbak. Burung mesti dah. Pangeran agak tontonan itu gampang. Saya sebagai orang tauhid baca begitu ya untuk fenomena kedijayaan Tuhan. Kalau diprotes, dapat terus urusannya pengiran. Tidak aku ngalim pun bakat sopan bakat pengiran. Daripada aku nyekseni kehebatannya manusia atau nyekseni kehebatannya apa? Aku tetap model Nabi Yunus yang Inggris bingung terus roh kehebatannya pengiran ya alamu annahu ala kulli syai'in. Sekarang saya benar-benar tahu. Ternyata Tuhan benar-benar wah. Kuasane pangeran sering melintasi batas kewajaran sing dibayangno manusia. Iku mau kaya dibayangno sugih nek dene pengusaha sukses. Boleh ponari napa? Lan kula mboten tertarik ngomong sirik ora nih. Ya memang ada, tapi itu kan fenomena masyarakat kita ini sakit. Kejiwaannya sakit. Orang kayak gitu kok dibu. Ya tapi sing drengki ya sakit. Kowe tau ketem ya sakit. Wong ngono-ngono wae kok ribet. Motor niku ora seneng nek pangeran dia bertun. Nah tapi yang terkau sirik, aku ora tertarik, bakal sirik ora tertarik. Aku tertarik, nah itu bukti Allah ya digunakan. Itu begitu, itu tadi tinggal olah bicara. Sebab itu dalam sejarah sampai kiamat, omongan jadi kunci. Omongan jadi apa? Mulane kanjeng Nabi ngendikan ora ana wong mlebu neraka kecuali sebab tertingginya adalah gegampang omongan. Terus sahabat do takok. Mosok kanjeng Nabi gara-gara omongan yang mlebu neraka. Jawab Nabi sebuti wahal yakubun nas ala wujuhihim au ala manasirihim illa itu al jinan. Ora ana sing mlebu neraka kecuali hasil kok omongan. Mulane ulama-ulama niku mlebune neraka pertama. Mergo dekne dhewe omongan sing luwih lancet tinimbang pedang tinimbang bom. Mulane kula kepengin kula bisa swarga ora liwat jalur ulama ya ora liwat jalur sing aneh. Pokoke jalur pokoke aku kawulane pangeran, bun neraka iku ya ora ndadekno pangeran tambah jos, mlebu swarga ya ora ngurangi kerajaane neraka. Sampai saiki wong Syiah ngalalno darahe wong sing ora cocok, utawa wong Khawarij ngalalno darahe wong sing ora cocok. Mergo fatwane ulama mudah takfir, mudah mengkafir. Perasaannya orang Khawarij bunuh kelompok lain itu tidak apa-apa.
Sekali menghukumi kelompok lain kafir berarti halal darah. Sebab itu perang di Irak, di Iran itu paling susah dihentikan. Dulu zaman Saddam dengan Khomeini ya susah dihentikan. Sama seperti Ikhwanul Muslimin dengan pemerintahan Mesir. Sampai ada tragedi ulama sekali Sayyid Qutb mati ini dihukum mati. Padahal beliau ulama terkenal yang orang diwilayah Nabawi. Ya karena sebuah fatwa. Dulu Siti Jenar mati juga karena sebuah fatwa. Akhirnya dihukum nopo pan. Mulai pulau setuju, ulama yang model tadi. Ulama model tadi gak sekuler dan jadi nak takoki wong, piye hukume wong iku? Ya fasik utawa ahli maksiat wong ra jelas. Dene dari ini hukum kafir begitu. Karena akibat divonis kafir artinya halal darahnya. Kalau halal darahnya boleh di. Ini hati-hati. Sebab itu fatwanya ulama itu ikut andil dalam pertumpahan. Gitu, kayak perasaane tenggene Puntini jenenge perang-perang teng Puntini jenenge teng Irak teng nopo mesti merujuk fatwa Muqtada Sadar. Mesti kan begitu loh. Sebab itu semua fatwa ulama itu ahadu minat. Maka sekali fatwa itu salah, ulama ini akan dihisab. Salah itu bentuknya macam-macam. Jadi ulama ini akan dimintai pertanggungjawaban karena fatwanya melahirkan pertumpahan apa? Mulai kita jadi ulama ini cara mulai kalau seneng, misalnya jadi kiai nanti masak rapat yang sing ngandel seneng. Rapat yang sing ngandel ora gak pati mandi ora pati jadi rekolo. Umpama yen guru ora sering delok film, ora sering saenake wong sing wani mati ya. Berhubung saenake pasukan berani mati ya ora pati wani marat jadi. Wani mati karo wani rawati napa? Nah. Ini gue eling-eling. Dan ini menjadi tonggak sejarah. Dari dulu kebenaran yang era para nabi ternyata dikelabui dengan kayak begitu. Misalnya poligami dianggap hiper. Padahal sampai melihat nasibnya itu kayak apa. Istri-istrinya nabi itu yang tidak janda hanya Aisyah. Dan semuanya adalah korban karena suaminya bela nabi. Kasus Saudah binti Zam'ah dan iku duwe bojo-bojo sing mati nih mergo bela Kanjeng Nabi. Dalam keadaan Islam minoritas. Zaman dhisik wong wedok sing ra dilindungi sing lanang mesti dadekno amat mbek musuhe utawa dicerobot didadekno napa. Umpama Nabi ra ngawin betapa bejatnya Nabi, malah Nabi sendiri. Wong sing lanang matek demi beliau randane diben. Lho nggih. Wong mati ini sing lanang demi Nabi, jebule randane dibarno. Iku koyo apa dolime Nabi? Nggih, Bos. Artinya secara teori sosial sebaiknya Nabi memang menikahi. Kalau tidak menikahi kan menterlantarkan orang sing bojone mati demi. Dan Nabi ra ngawini ku artine gak peduli orang Jawa mboten apa. Wah, bojone Nabi nuwe. Wah, sing suatu. Mulai kalau balik cerita, kalau senang sinetron sing gambar nawang sing gedeng poligami. Jadi gue gedeng eksekusi poligami ya tepaan di sini ya. Untuk sing poligami angkatan 35 tambah 5 gue kayak. Jadi jebule wong nentang poligami ora krana poligami, iri. Lha ngene ku wonten gambaran wonten. Kulo niku seneng gambaran itu terakhir. Ana seorang ustaz di murid wali. Nom terus wong. Ana krungu isu nak ustaz itu poligami mbek santri ini. Pikirane nom kono poligami mbek semwani terus do gede ustaz apa sama santrinya mah. Suwe-suwe konangan sing poligami santri sing welek tuwek. Oh ya sudah. Ternyata tentang poligami ini bergonjong-gonjong sing poligami wong Ibune sing poligami wong. Wah, ya santri ini tapi napa? Jadi ngomong, oh ya sudah kalau begitu. Ya jajah nih poligami saya puji akimu wong elek wanceng untune metu. Wah, bertalan enggak ora iri. Ya bagus lah nolong orang. Boyo wong ora paham munafik, nak iri ngomong apa? Jangan cara kula itu tadi kebenaran itu bisa ditutupi karena itu tadi.
Makanya kita mulai ngaji ini harus mikir bahwa mulut itu penting sekali. Sampai oleh pengiran disebut apa? Yang berpotensi membunuh agama termasuk apa? Mulut. Di afwa wayak bawahu illa ayyutimman apa? Nur. Apapun pahitnya cangkem, elek cangkem, tetap nanti pada akhirnya kalah sama nurullah. Gitu, katanya itu nggak perlu ulama. Negara itu nak dipimpin kiai itu apa? Kalau kiai itu amanah kena dipercaya. Ya, sawangannya pemimpin itu kiai, tapi tidak diwali. Tapi tidak bidangnya, sawangannya terus kiai mimpin gak sah. Kalau disebut gak bidang. Malah itu bumi, sitok butuh kiai itu dari amanah. Sitok orang percaya kiai jadi gak bidang. Itu sing bener sih ini. Ya mirip pas danten, semua omongan mesti apa? Ini disebut tak sabahat dulu. Satu kesalahan itu mesti mirip-mirip, satu kebenaran dia apa mirip. Nah kalau sudah orang tidak mengerti kebenaran yang lewat proses-proses dialek, ini dari pengiran inna sarrad dawa bi indawai sumul hukmul ladina apa? Lain. Pun lo tersakan. Wa nazala lan tumurun fi Abi Lubabah Marwan bin Abdul Munzir waqat ba'da ulang kali teman-teman ngutus sapa Kanjeng Nabi ku ing Marwan. Sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ila Bani Quraidah tamaring Bani Quraidah. Dan iki masalah cangkemen ae. Liunas dilu supaya memposisikan sapa Bani Quraidah ala hukmihi ing atase hukume Marwan bin Abdul Munzir. Fastasaruhu mongko njaluk isar sapa Bani Quraidah ku ing ikilah Marwan. Fa asara ilaihi mongko paring isar sapa Marwan ilaihi Bani Quraidah. Anahu sak temne hukum. Iku azabku bener. Iku azabku iku disembelih. Maksudnya cara tadi dihukum mati. Di anak ia lagu berona sak temne anak-anak Marwan wa malaku lan kandhane Marwan iku fihi niku ing dalam Bani Quraidah. Apa sing turun ya ibal ladina amin. Eling-eling wong sing iman lata kuno jonya nati sira kabeh. Lata kuno on osdonya nati sira kabeh. Allah hai Allah wa rasul lan rasul. Wala takunu lan ojonya nati sira kabeh amanatikum ing pira-pira amanat sira kabeh. Mate dise perkara hukum itu kang den amanati sira kabeh ali ngatasi mak. Minat diri sanging urusan agama wiri lan liyane ati. Wa antum hale te sira kabeh ta'lamu iku ngerti sira kabeh. Wa lamu lan ngerti sira kabeh nama amalun satane dunya sira kabeh wa auladikum lan anak-anak sira kabeh fitnatun ujian. Lakum kedue sira kabeh. Anak dunya ujian. So datun kang ngalang-alangi an umuri akhirat saking urusan akhir. Wa ana wa ala ing satemene Allah ing dawuh ana ing Allah akhirat te ganjaran ati menika gede. Fala tu fawidu mongko aja ngalano sira kabeh ing akhir timura asil ampal kubang kersa pira-pira dunya wal awlatan pira-pira anak. Wal khianatan serta nglakoni khianat wal khianati uta lan kelawan khianat di asli krana are ampal lan awlat. Niki rumono iki sak paket kalian wau. Misalnya sampean dengan Singapura, ya. Dulu Nabi itu kan di pemerintahan Medina. Pemerintahan Medina itu dianggap Islam. Maksudnya dianggap itu apa pemerintahnya Islam, apa kebetulan punya Nabi yang beragama apa? Islam. Walhasil itu gak ada rivalitas jenis Bani Quraidah. Ini aku mulai lihat, pinter-pinteran ngomong. Ketika ada aturan hukum pada Bani Quraidah, itu mbak anggap mitra atau mbak anggap musuh. Kok sampean ngadepi Singapura? Saling rumah-rumah Singapura nyolongi pasir. Di satu sisi itu mitra dagang. Kalau kita tidak menjalin mitra dagang, maka ekspor kita menurun. Walhasil nyepuro Singapura wae nggo mitra dagang. Dari sing ahli hukum ora kudu ana ketegasan apa? Putus saja hubungan dengan apa? Singapura. Niki rumono. Mulane kiai-kiai sak mangke, kula nu nate musyawarah menyangkut riba. Mbok nganti kiamat. Masalah riba itu tetap tidak ada yang kayak seperti mereka harus dilengno mesti rusak. Misalnya ngeten sampean tak takoki. Tarif riba iki, tarif utang sing riba. Mesti kiai jawabane, ya misalnya ngeten nek jenengan diutang 100.000, engko nyauri setengah tahun jadi 120.
Iku jenenge riba, mergo utang dasare 100.000 kok njuk nyaur pinten 120. Tapi nak diwalik nilai penurunan uang mesti ngalami penurunan. Nggih, nilai intrinsiknya mesti turun. Duit 100.000 saiki, ambil setengah tahun kemudian tentu nilainya beda. Apakah jangan-jangan 20.000 mau menggantikan nilai penurunannya nopo? Uang. Sebab itu ulama-ulama sekarang tentang riba itu nak riba ya. Riba itu lebih dari nilai yang saat dihutang. Dan nilai itu tidak tertutupi oleh kekurangan karena perjalanan waktu. Dulu pulau bolak-balik teng kampung ngukumi ngoten. Sampai saiki misalnya sampean jadi kiai, harus realistis. Kita kan sering ngalami sengketa nih, misalnya teng kampung tahun 80. Ada seseorang sing kakake iku utang duit 1 juta. Utang dengan adik. Zaman itu ngutangi adik 1 juta direwangi adol sapi babon. Walhasil untuk duit 1 juta lewat adol sapi apa? Tahun 80 orang nyaur nganti tahun 2000 lagi. Kira-kira disaur 1 juta itu piye? Ngawur tak ngawur. Lho boten sampeyan. Ngawur boten sing utang. 1 juta untuk pikir untuk pancing kan. Kiai kabeh ora musyawarah takok ngono sirat-sirat. Dekne ngukumi yo ora liwat disaur 5 juta apa riba. Ngukumi 1 juta ora realis. Lho kula ngerti takoki ngoten pula. Itu makanya sekarang melihat riba itu terus tarifnya riba itu kayak apa? Itu sudah jelas. Misalnya di haji, zaman Mbah Kula kaji jarene mau 700.000. Era wong tua kula tahun pinten kula cek eling cilik. Pokoke kula cek paham cilik ono kaji regane mau 7 juta. Suwe-suwe 19 juta sakniki 30 juta. Lah wong kuno istilahe pokoke dhuwitku digawa kakakku iku sak kajinan. Zaman tahun 7. Sak kajinan zaman iku 7 juta. Disaur 7 juta dhewe. Wong sak kajinan saiki 30. Lho boten sakniki sampean tak takoki, lalu takrif, pinter-pinteran ngomong, terus kemudian sing darani riba itu gimana? Mesti kita narik riba kan nyaur utang sing lebih banyak ketimbang jumlah nominal uang itu. Misalnya 1 juta, nyaur 1 juta roh. Mulane kula niku zaman riyen kula cek purun musyawarah fikih. Niku kula mengingatkan dari dulu saja mengingatkan. Harusnya apapun ada mata uang yang bernama rupiah itu tetap pakai kurs emas. Dari dulu itu ulama fikih Syafi'i itu menentang keras. Sama delok teng kitab Mu'in Fathul Wahhab. Itu menentang keras digunakannya uang kertas. Dianggap uang kertas itu tidak ada gunanya. Kon nominal nomor. Makanya tenggene kitab Mu'in wonten uang fulus itu tidak berlaku wa in rojat rawajan nukut. Meskipun telah diresmikan negara dan sah kayak uang kok. Lah nek ngono komisinya ngeten. Tetap pakai harga emas. Di misalnya sampai utang tahun 72 juta. Saat itu untuk pirang gram. Kan ngekrus ngambil apa? Nah. Paham ya? Ketika nyaur tahun 2000, jadi kira-kira gramane tin. Bahkan bank dunia itu kalau apa itu devisanya juga pakai kurs nopo. Karena nilai nominal nilai bohong-bohongan. Wong kula nak biyen iki iki ngeten. Lah nak nyaur dhuwit kudu nganggo dhuwit sing riyen. Ora arep wong diutang iso nyaur. Lah kok saged? Lah misale ge cilik aku diutang kancaku perkara tuku kerupuk utang Rp1. Nyaure nganggo dhuwit apa nggih Rp1 sak ira ono. Golek dhuwite ora. Lah nek zaman bae jenengan utang paten, nyaure piye wong masuk asane saiki? Malah kakek malah iso nyaur barange wis gak. Paham gitu? Itu memang menjadi pelajaran. Makanya sekarang itu kan iso dihitung. Riba itu terus kayak apa? Qadru ziyadah yang nominalnya surut lewat proses waktu. Apa qadru ziyadah yang juga menghitung uang administrasi, uang
apa nilai penyusutan nilai nominal nopo rugi. Akhirnya ulama-ulama tadi yang ditarik 2 bulan. Riba itu adalah tambah dari nilai dan nilai itu belum tergerus waktu dan sesuai apa bulat dari itu. Mereka nak nganggo tarik pakai kuno mesti ketinggalan, mesti entar. Ini menjadi pelajaran bagi jenengan betapa satu ilmu lewat satu proses kritik itu akan jika. Lalu ngomong kan pinter-pinteran ngomong. Dan aku yang nganggo jurus yang ini gampang. Wong niate ngutangi wong melarat wae nulung. Nulung dibungane jenenge mentung. Satu ora nulung. Terus ora nganggo teori ekonomi niate nulung kok napa? Bunga. Lah bungane ra bagi sing bungane, bagi piye? Misale ke utang tahun 70. Utang 500.000. Tahun 2000 disaur 1 juta. Itu cek ra badani itu, ngijek akeh nilai 500.000 zaman tahun 70. Berarti badani buyut, ngijek rugi disaur 1 juta wis apa? Enggak, misalnya 500.000 tahun 70, kira-kira wis untuk sapi. Tahun 2000, duit 1 juta, orang untuk wet. Oh, barang ini. Mau berkolam mikir, mau disik 500.000, disaur tak? Tapi 500.000 disik untuk sapi, 1 juta lagi orang untuk wet. Faham ya? Lagi mulanya wonten pepatah, adinu aklun waladina liman lam. Agama itu harus mengakui proses rasionalitas. Tidak punya agama bagi mereka yang tidak mengakui proses rasionalitas. Maka kadang kalau kue nuruti persisnya tarif itu sudah tidak masuk akal. Mulai kalau ambil contoh-contoh tanggal nonton, gue serius zaman bayi ini utang 1 juta, zaman itu didol sapi baru. Dan saat ini disaur 1 juta orang cukup gue tunggu sapi. Niku kula ada sing ngene sahur ke sapi babon nah. Dadi aku nak muni tak sahur 7 juta dari riba, wong dhisik jare aku sapi babon ya kono tuku sapi apa? Babon. Kalau terus di kampung kan pakai sapi. Pakai apa? Mergo nak pakai sapi itu sama, nggih. Nggih to, nggih. Kaji mulai riyen kalau pakai sapi itu sama, bahkan lebih murah. Riyen zaman babah kula kaji, ku terkenalin entek sapi 6 atau sapi 10. Itu saat ini di kisarannya gitu. Sapi saat ini 1 itu 6 juta. Kalau 10 berarti 30 apa? Malah bodoh. Dhisik adol sapi 10 untuk duit 7 juta. Ya kena go kaji. Tahun 80 adol sapi 10 untuk duit 11 juta ya kena go. Engko saat ini tahun saat ini kan kaji 30 juta. Adol sapi 10 ya kena go. Jadi yang ngirim emas itu malah harga nopo? Matang kamu. Mereka nak rupiah tidak bisa dipercaya. Ya ora iso to dipercaya. Wong kula niku duwe gladak dari wong akeh saya kira gane 1 juta zaman bulan kula. Iku dhisik oleh tuku mau 700 rupiah. 700 rupiah untuk nilai gladak sing sakniki nilai pinter 1 juta. Mana kalau nak kode gede nak pensara, mana utang kudu nyauri persis, malah orang iso nyaur utang lah. Piye lho Gus? Nah, utangnya nganggo sen. Jadi makhluk sen wis ora. Atau diutang 1 rupiah, sementara duit 5 rupiah boleh kangelan, saiki satuan terkecil 50 rupiah. Malah kira iso nyaur ya. Utangku 10 rupiah tapi duitku sakniki pinten pecahan terkecil. 50 rupiah, duit golekane tangene gak karuan. 100 nopo? Itu menunjukkan, itu tadi agama itu kan mulai omongan itu tadi sitok darani itu bentuk realistis karena ngakui deflasi, evaluasi, pos nganggo nilai intrinsik, nilai nominal macam-macam. Sitok nganggo ukuran pokoknya di 1 juta, nak disaur 1,5 juta jenenge riba. Mereka ono kelebihan 1,5. Kok iso kelebihan piye? Wong zaman 1 juta tahun 70 iku kena nggo tuku sapi. Saiki disaur 2 juta tahun 2000. Ora kena nggo. Mana ini lebih buyut ngono. Tapi sama ora sama ngukumi, soalnya menengae pokoke. Ya mau iya. Itu kali kados rokok ngene. Rokok jarene ikhar. Purworejo demo, Temanggung demo, katanya membunuh ekonomi rakyat. Iku ajare petani Temanggung, petani bagus.
Dari pakar-pakar kedokteran mulai rokok yang membunuh mergo rokok yang membunuh sejak. Makanya pakar-pakar kedokteran WHO kabeh dukung MUI. Mergo cara teori kedokteran rokok kudune haram. Cara petani baku ya kudune haram. Lah artinya kan terus padha wae. Ngaram rokok rawan mateni petani baku, ngalal rokok rawan mateni becan. Lan kula setuju model Palestina. Ono bom Israel tetap mergawe ning ladang sing melaut tetap melak. Apa Anda enggak takut bom? Enggak takut. Kena bom ya mati, tidak kerja kelaparan ya mati. Enak siapa? Ya ngapain? Takut sih. Ya, tapi kan ada bom masa tetap ke ladang. Ya kena bom Israel ya mati. Tapi enggak kerja kelaparan gitu. Ada saiki fatwa ning ora kerja tembakau rawan mati, rokok paru-paru loro, jantung loro, gini apa? Lah sing fatwa sing aran rokok ya mati, bodoh. Sing melo-melo koyo kula nggih mati. Nah nek ora ilmu hakikat dunya ben kepodo wae perkara nek ngono. Diangen-angen yang bulat-bulat bodoh. Ya mau karek pinter-pinteran ngomong. Jadi menang-menang gertak-gertakan sih. Akhirnya keputusannya sing waras nggak? Udah ini dewa atau ngalah. Mohon kalau terusakan. Mana jalanan tumurun kita balik dalam tobatnya Marwan bin Abdul Munzir apa dawa ya ihaladina amanu. Eleng-eleng wong sing iman intat takwa lamun wedi sira kabeh Allah yang Allah dilina berarti kelawan gelem tobat. Inaba balik teng wena tobat. Wal wiya lan yarina. Ya kalau mongko gawe sapa Allah laku maring sira kabeh. Allah gawe furqanan ing kemampuan bedakno hak lan batil. Utawa furqanan ing pemisah. Ing pemisah niku nggih macam-macam pemisah antarané hak batil lan pemisah wong apik lan wong elek. Benaku antarané sira kabeh wa bena malan antarané perkara takau gunakan kuwatir sira kabeh. Nak wis Allah misahno kowe sangka sing mbok kuwatiri fatan jona mongko selamat sira kabeh. Wa yukafiran ngedur sapa Allah antum sing sira kabeh saya atikum ing pira-pira ala sira kabeh. Wa yufiran nyepura sapa Allah lakum maring sira kabeh dulu kagum ing pira-pira dosa sira kabeh. Allah punya Allah dul fadil akhir. Iku dul fadli iku sing duweni anugerah ala dini kang aku. Wa sura lan ing sira ya Muhammad yang kuru nalikane mereka ya kita lan sira sapa ala dina kafir sapa wong sing kafir. Mereka ya tawakal sama ulang teman-teman kumpul sop ala dina kafir lil musyawarati krana musyawarah bisa nikah ing dalam masalah sira dari nadwati ana ing dari nadwa kita ora saniki ruang parlemen gitu terus wong Celia Orien yang mun pinter-pinter wonten dari nadwa ruang pertemuan liwis bitu ka supaya iso duwi supaya iso nyancang sapa kufar ka ing sira yusiku ka tegese nyancang sapa kufar ka ing sira wayah bisu kalan menjara sapa kufar ka ing sira Auyak tulu kau atau mateni sopo kufar ka ing sira. Kulluhum iskabine kufar. Qatla karo julen klan koyo mateni wong lanang wahidin kang siji. Auyuk riju kau atau musir sopo kufar ka ing sira min Makkah ta sange Mekah. Wayang kuru na wayang kuru wong. Wayang kuru lan gawe rekayasa sapa kufar jika lan sira wayang kuru lan gawe rekayasa sapa Allah bihim lan kufar. Bisa diri Amerika kelawan ngatur urusan sira. Di an awak gambare lan to paring wahyu sapa Allah ile kamaring sira maing perkara. Kabaru kang padha ngatur sapa kufar ing ma. Wa amaro kalan merintah sapa Allah kaing sira bil khuruji kelawan. Wa wa ta'awul khairul makirin iku canggih-canggih zat sing gawe rekayasa gawe taktik rasane. Ahlam tegese persa-persane persa-persane luwih persa-persane makirin piye kelawan iki lamaku. Niki cerita sing ringan, cerita sejarah. Dari Nadwa kados wingi kelatoraken. Abu Jahal niku teng Mekah disebut Abdul Hakam, ya. Teng era Jahiliyah Abu Jahal jenis sinten? Abdul Hakam, bapak dari segala kebijakan. Sehingga keputusan kafir-kafir Quraisy itu harus melewati sinten Abu Jahal, ya Abdul Hakam. Walhasil karena Muhammad itu dianggap problem. Ya dianggap nopo problem. Itu harus dipenjarakan. Kalau dipasung. Ya, nopo dipasung atau dibunuh. Atau paling tidak diusir. Jadi kemungkinannya 3, dipasung, dibunuh atau nopo.
Walhasil dari tiga pilihan itu mereka setuju semua. Cuma Muhammad tersiksa. Abu Jahal setuju. Akhirnya Allah maringi wahyu teng Nabi Muhammad, Mas malam nanti ono penggerbekan. Sebab niku malam ini kamu harus berangkat. Ini terus cerita Kanjeng Nabi ngutus Sayyidina Ali kan kemulan ngangge kemuliaan. Niki penting ben wong kafir tidak meninggalkan tempat. Mergo umpama Nabi langsung melayu, niku wong kafir mesti langsung ngejar. Mergo jelas-jelas targetnya pun lah. Sebab niku Nabi diutus kemule kon nganggo Sayyidina. Jika wong kafir tetap tenang ning kono, mergo sarane diambil dijenen. Ternyata Nabi pun miyos. Bareng dino dibuka dibuli anane sinten? Ali. Dari wong kafir moko-moko tetep pateni, sementing ana korban. Terjadi liya-liya, ora sasaran mateni Ali go apa ora kanggo. Liku rekayasa itu nunjukno itu tadi jadi. Cara wong kafir kaya Abu Jahal disebut nganggep Muhammad itu napa pro? Karena mengganggu kemapanan kepemimpinan mereka. Lah rekayasane wong kafir sing kepengin mateni kepengin macam-macam ku kalah mbek rekayasane pangeran. Rupane Allah ngekeki wahyu teng Nabi supaya keluar dari Mekah. Ali jenengan dikemuli sinten? Nah. Iku nak versi rasional. Tapi terkono versi ngene iku. Nak sing kiai-kiai dijaga ngene iku. Sebutin vaksin nahum fahum lain sih. Kalau Nabi metu nyebar-nyebar lemah terus akhirnya wong kafir dotu. Fahum napa layu dipasani terus mandi. Anggo delek napa? Mandi. Tapi sing jelas niku tak riwayate niku macam-macam. Tapi riwayat sing mujma' alaih hadis sahih kados sing kula omongaken. Memang ada riwayat di luar kekuatan taktik tadi memang ada kekuatan mukjizat. Ini ku malam itu adalah wong kafir-kafir itu pas turune wong kafir itu dipakai kesempatan Nabi keluar. Kemudian Ali menggantikan posisi ini sinten? Dan keluarnya Nabi itu rasional. Rasional itu menyewa penunjuk jalan. Jadi Abu Bakar itu sudah mempersiapkan penunjuk jalan jenenge Abdullah bin Uraidi. Dia itu masih kafir. Tapi menguasai jalan-jalan si Abi Mekah, si di Mekah. Sehingga perjalanan Nabi bukan lewat jalan yang standar. Mereka nyewa penunjuk jalan. Sing biaya Abu Bakar. Terus yang perjalanan kan transit dan Gusur. Dan Gusur karena rawan kelaparan, Abu Bakar ngutus putrinya Asma tiap pagi dan ngeteri nopo sarap. Mana kalau bolak-balik matur, semua yang dilakukan Nabi Muhammad itu satu strategi yang paling dasarnya. Yang paling nopo? Orang terus saya Nabi Musa mentang-mentang ditongkat terus sampai pertunjukan. Wah, untuk lo jadi ulo gede, Nabi Musa itu nakalan. Dia menangan dia, mereka sering gaya apa? Seperti Nabi Muhammad tuh, dia biasa. Termasuk proses hijrahnya sendiri itu biasa. Termasuk pakai pemandu jalan, dia transit tenggu, dia dikirimi sarapan kalian sinten Anggil lagi tentara-tentara. Akhirnya kekejar tenggu Sur. Ini pengiran nulungi ora dramatis nganggo Jibril, mau terima nganggo angkabut. Nganggo napa? Monggo napa sareng laba-laba. Alane gonul hama mawazanul angkabu ta'ala khairi bariyati lam tasus walam tahu. Wiko ya tuwa li abnat an mudo afad. Di pangeran anaknya uang ya kaya lewat ponari. Nak Nabi Muhammad ning Gusur ana Jibril nganggo swiwine gedhe, wong kafir wedi ku wajar. Mergo kalah gedhe. Tapi nak ketipu ambek laba-laba mlete ngono kalah mbek apa? Pangeran mesti disunah. Namrud niku raja paling dijaya paling kuwasa. Niku matine ora krana perang tanding mbek Nabi Ibrahim niku, Bos. Kemuliaan nak matine Namrud perkara perang tanding mbek sinten. Iku pangeran ngongkon nyamuk. Nyamuk itu sentos. Jadi mau lari kita. Mlebu ning irunge Namrud, nanti itu uteke sinten? Matine Namrud mau ambek nyamuk saya. Nggo sumplet yang tenan. Nak mati bom nuklir sih keren, macam harusnya mati terima nyamuk apa? Jadi wong kafir Abu Jahal DS melete sebelum mau kebodon sampai nopo laba. Lana
Misale ning guwa iku ana macan ta apa, wajar wong mesti napa. Tapi ora mau terima anggo napa. Bentuk brek. Wong duwe akeh trimo kok ponari. Iku cara oleh moto, kok pengiran nyepelane dhuwit kok nyepelane sing tukang golek. Terserah sing moto. Wong kula terus sini ku cerita-cerita. Biar nauha gambare arsento paring wahyu sapa Allah ilaika maring sira. Bil khuruji kelawan kita diri Amerika kelawan ngurus perkara sira. Biar nauha gambare sapa paring wahyu sapa Allah ilaika maring sira. Maring perkara baru kang wis ngatur sapa ngakeh ing mah. Wa amaro kalan perintah sapa Allah kang sira bil khuruji kelan metu. Wallahu ta'ala iku khairul makirin api-api zat sing ngatur rekayasa. A'lam gum tegese pirsa-pirsane napa makirin pirsa-pirsane makirin di iklan makruh ya saling. Aku